Мана ют ҫӗршывсенче тӑван республикӑринчен те ытларах паллаҫҫӗ, тет Владимир Ларев художник. Халӗ вӑл шӑпах Шупашкарта курав ирттерме хатӗрленет. Пултарулӑх мастерскойӗнче Светлана Алякимова пулчӗ. Владимир Ларин мастерскойӗ ахаль хваттертех вырнаҫнӑ. Пӳлӗмре кашни кӗтесре ӳкерчӗк, кашни ӳкерчӗкре уйрӑм истори. Мӗн пӗчӗкренех ӳкерме юратнӑ вӑл. Уйрӑмах тӑван тӑрӑхӗнчи Патӑрьел районӗнчи вӑрмансен илемӗпе хавхаланнӑ. Шкулта вӗреннӗ чух уроксем вӑхӑтӗнче те ӳкерсе ларнине паян клуба аса илет вӑл. Ун чухне вара куншӑн пӗрре мар ятланӑ. Унтан 26 ҫул киҫтӗк тытман вӑхӑт та пулнӑ. Анчах ӳнер тӗнчи ӑна пурпӗрех хӑй патне илӗртнӗ. Парижра пулсан та эп калап, мана ыйтаҫ, эс хӑҫтан вот мӗнле каламалла художник, эс тет Ван Гог Гогена пӗрне те импрессионистсене, постимпрессионистсене пурне те пуҫтартӑр та и хӑвӑр стиль тупрӑр, хӑвӑрӑн мӗнле каламалла языкчӗ. Никама та пӑхса ӳкерместӗп, хам чӗре мӗнле калать, ҫавӑн пек тӑватӑп. Унӑн ӗҫӗсем хӑйне евӗрлӗхӗпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Ҫывӑхран пӑхсассӑн тӗрлӗ тӗссемпе йӗр хывнӑн ҫеҫ туйӑнать. Кӑшт аяккарах пӑрӑнсан вара илемлӗ ӳкерчӗк палӑрать. Ӳнерҫӗ ытларах ҫутӑ сӑрӑсемпе усӑ курать. Пурнӑҫра мӗнле йывӑр пулсан та яланах пӗр-пӗрне ырӑ сунмалла тата йӑл кулмалла, тет Владимир Ларев. Чӑвашра хӑйне питӗ хакламаҫҫӗ тесе шутлать художник. Ют ҫӗршывсенче вара ӗҫӗсене хапӑл тусах йышӑнаҫҫӗ. Ӳнерҫӗ сӑмахӗсем тӑрӑх Италире, Францире уйрӑмах килӗштереҫҫӗ. Ак ҫак картина кӗҫех Шупашкарти пӗр усламҫӑ килӗнче вырӑн тупӗ. Ытти ӗҫсене кӗҫех Владимир Ларевӑн ятарлӑ куравӗнче курма май пулӗ. Вӑл Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ака уйӑхӗн 11-мӗшӗнче уҫӑлать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Евгений Анисимов.